berceau. La vie est ainsi faite. On dit, le monde est grand. On a, comme l'oiseau, des instincts d'émigrants. On voudrait en un jour voir l'Europe et l'Asie. Les ailes font défaut. Prenons voile et vapeur. Nous fréterons les briques ou quelques bons clippers qui nous emportent au gré de notre fantaisie. Nous cueillerons en Chine, au bord du fleuve Amour, la fleur de Nelumbo. Et nous ferons le tour par le chemin des eaux de notre vaste monde. Nous verrons l'archipel où les paradisiers s'enivrent en mangeant la noix des muscadiers et les grands papillons des îles de la Sonde. Dans les chaudes clartés d'un ciel oriental, nous verrons s'élargir le cèdre horizontal sur de riches fonds d'or étageant sur un mur, tandis qu'à son réveil, la brise du matin, si complet rythmé comme un orgue lointain, en son religieux ses plus graves murmures. Sous des vents réguliers par le navigateur, nous changerons de ciel en coupant l'équateur. Nous doublerons le cap avec toutes nos voiles, et, dans la nuit sereine, au large, on pourra voir la croix du sud jaillir de l'immense miroir de la mer, où rayonne un crucifix d'étoiles. Nous partirons en mai, quand les arbres sont verts. Mais les printemps s'en vont, ainsi que les hivers, et le départ s'ajourne. Un soir, on se marie, on fait en souriant l'heure unique en géale, et l'homme au grand proche reste au pays natal, penché sur le berceau de Paul ou de Marie. Dans l'oubli de soi-même, on écoute, penseur, et l'oreille charmée, un vieux refrain berceur, que ses beaux endormis chantent la jeune mère. À cette voix émue, au timbre musical, cadencé en sourdine, on est patriarcal, comme au temps merveilleux de la Bible et d'Homère.